Guiqlanq ma-awr yawqghaq navluf laqkhaq caer mya-awr, iqnan tiqkawv lof-aer parya mawr joer mirnae dawqcawq puq ma-awr. Ngaq tsawrmyanr nar, Aqtav laer kur-eu nae, aqjuif aqcaq nar Byaevtser laer kur ma-awr. Iqnan sarkir yakamq lar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Arsaq saqpov ngeur jeq nga lawr, gar yaerdawq khawqnymr bae yajawr-eu lawr. Guiqlanq huiqma-awr, Miqyaer-anr bae sarkir, Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq mirnae arsaq yawmuiq-aer bishaq nymq naeqlaf-euq garkawv-anr bae ngar tafler-awr nae ngaeq ma iqnan-awr. Heugar yajawr lar-euq heu maqyaeq maryaeq maqnga laer ngar jan ma. Ngaq khof tiq khof bae anrler nga-awr, ngar gar jawrlar-euq-awr yaerdawq khawqnymr bae jawrlar nae nar, jawrlar ngae tiqjawr yamr yashar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr maqjan-awr nae Miqyaer-anr maqghoe nmr-aq, maqmr nya maqsar nya laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, ghaq baqlar-euq khof jav-awr nae nar, maqmr nya maqmr haw-eu hawr-eu maqjanr haw-eu jeq khawf jav-eu mirnae lawr, gar yajawrlar ngae tiqjawr. Aerkhawf, Pirlirpiv deuvma 4 deuvyaq 13 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar yawqjeq nav mrnya sharnya ma laer aer-eu Jarlif heudeuq lafkhoer ngar noeqmawr-ar nya lawr. Or, gar dzeurlaf-eu ngaq khof byanni ngar gar jawr nae mrnya sharnya-euq heu-aq, awq, ngaq-euq ghaq maqngeur nga, ngaq-euq nuikhanr maqngeur nga laer lawr, ngar gar mr nae jawr nae yashar yamr yawqjeq navluf lawr. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq mawfnya. Aqjeq mirnae nar gar yajawr lar-awr nae yamr yashar ngae tiqjawr ngaq-euq daefzir khawf parlar, daefzir khawf muiqlar. Ngar gar jawrlar ngae aqkuir nar nar-aer jawrlar-euq-awr, khoerjeq gar jawr yaf ngae, ngar lawqkeu kar-awr nae, ir gar gaq-awr nae aqkuir gar nar-awr nae, nar tiqgar-iq maqmr dzaq maqkhawf dawr nyani jawr-eu lafkhoer gar yaerdawq khawqnymr yaerbof yajawr lar-euq mirnae lawr. Nar gar mrlar laer kur mirnae, gar parya mrlar mirnae laqkhaq caer mya. Ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq javlar-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu aqjeq gharduq daef-eu hawr nae noeqtmq par zalar-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-awr. Iqnan heulof-aer pyeuflar nya-eu heu-aq, Miqyaer zmq-eu baqdanae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, Miqyaer zmq mawf-eu mirnae, heulof-aer pyeuflar nya mae laer ngar jan ma. Teumirnae yawqghaq navluf heulof-aer ghaq bibawf mya. Yawqha-euq ghaq-anr maqngeur, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae Miqyaer-anr car nar, Miqyaer cawba naeqlaf-awr nae, Miqyaer arsaq yawmuiq paq-aer bi saqmuiq naeqlaf nya mae laer ngar lof-aer jan ma lawr. Teumirnae ghaq heulof-aer yawqghaq navluf heulof-aer ghaq bibawf mya. Nar arsaq saq-eu jeq nar yawqghaq navluf lawr. Heugar yaerdawq khawqnymr bae yaerbof yaerdawq jawrle-awq laer heulof-aer ghaq bibawf mya. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr pov nar, yawmuiq jeq ya povmawr taef-a laer aertaq-euq lof-aer, yawmuiq jeq povmawr nyani aqdirmaf tiqkawv lof-aer laejae ma laer heulof-aer dawqcawq puq jeq pyeuf ma-awr. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf.